Obat-obat cacing itu kalau untuk cacing-cacing pencernakan itu dosisnya lebih rendah. Jadi kalau untuk cacing hati biasanya dosisnya dinaikkan, apalagi cacing paru pemberian seperti itu. Jadi kalau dosis untuk cacing pencernakan itu mungkin 2 bolus. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar teman-teman semua? Semoga semua sehat dan ternak sapinya juga sehat. Kali ini saya akan menjawab pertanyaan tentang peternakan sapi. Ini ada pertanyaan sekitar kecacingan. Pertama dari Rizky Yaditama. Mas Rizky, solusinya Pak Dokter, sapi saya batuk gak sembuh-sembuh, makan lahap tapi kurus. Apa cacingan bisa menyebabkan batuk, Pak? Oke, pertanyaan kedua dari Child of God 9304. Apakah kalau sapi bunting lebih dari 3 bulan bisa diberikan ivermectin? Pak cacing nih ya. Kemudian pertanyaan ketiga dari Helmi Gading. Mas Helmi, Pak numpang tanya vitamin buat nafsu makan apa ya? Dah tak injek B kompleks sama vitamin B12. Kemarin dah tak kasih obat cacing 2 bolus. Berat badan sapi kisaran 600 kg. Oke. Pertanyaan pertama dari Rizky, Mas Rizky. Sapi batuk gak sembuh-sembuh apa bisa karena cacingan? Apakah batuk bisa menyebabkan cacingan? Apakah cacingan bisa menyebabkan batuk? Sampai kebalik. Cacingan bisa menyebabkan batuk, jawaban saya yang singkat ya. Kenapa? Nah, itu bukan cacing yang dari saluran pencernakan, tetapi batuk yang disebabkan cacing di paru-paru. Jadi ada cacing paru itu bisa masuk ke paru, dan kalau ada cacing di paru-paru, nah tentu saja menimbulkan batuk. Nah, obatnya juga harus dikasih obat cacing ya, nanti kita bahas di belakang. Untuk jawaban kedua, pertanyaan dari Child of God. Apakah sapi bunting lebih dari 3 bulan bisa diberikan ivermectin? Jadi kalau memberikan obat sebaiknya dibaca di labelnya. Di situ ada pantangan-pantangan yang tidak boleh diberikan. Di situ akan tertulis 45 hari tidak kebuntingan tidak boleh, apa 3 bulan. Tapi biasanya sepertiga kebuntingan pertama itu masih riskan atau rentan. Jadi kalau sapi buntingnya 9 bulan berarti 3 bulan pertama tidak boleh diberikan obat-obat yang merangsang, obat-obat yang bisa menimbulkan kontraksi saluran reproduksi atau uterusnya. Jadi seperti juga pada orang, kalau kehamilan 3 bulan pertama itu risikonya berat, gampang keguguran ya. Jadi di sapi juga gitu, tetapi di beberapa obat pemberian albendazol itu boleh diberikan setelah kebuntingan lebih dari 45 hari. Kalau saya sih paling aman ya 2 atau 3 bulan di atas itu boleh diberikan albendazol, mebendazol maupun ivermectin. Oke ya. Untuk pertanyaan ketiga, obat nafsu makan apa, Dok? Dan sudah saya kasih obat cacing 2 bolus, sapi kisaran 600 kilo. Obat pemberian nafsu makan kalau saya biasanya terbaik pengalaman saya aja kasih B12. Jadi kalau sapi 600 kilo boleh dikasih 10 cc vitamin B12 disuntik sebaiknya ya. Kemudian obat cacing 2 bolus. Nah, kalau obat cacing 2 bolus ini kalau yang pernah saya lihat ya, dosisnya itu kan sebetulnya per kilogram ya, dilihat di labelnya. Tapi biasanya saya lihat tuh
satu bolus itu untuk 150 kilo. Jadi kalau 600 kg sebanyak 4 bolus. Kalau kebanyakan sedikit, kira-kira 2-3 dosis, 2 kali 3 dosis nggak ada masalah ya, daripada kekurang. Kalau kurang nanti tidak akan bermanfaat, cacingnya tidak mati. Nah, kemudian tadi mau saya bahas apa ya? Oh, jadi obat-obat cacing itu kalau untuk cacing-cacing pencernakan itu dosisnya lebih rendah. Jadi kalau untuk cacing hati biasanya dosisnya dinaikkan, apalagi cacing paru pemberian seperti itu. Jadi kalau dosis untuk cacing pencernakan itu mungkin 2 bolus, kalau untuk ke arah ke dosis untuk cacing hati dan cacing paru biasanya bisa dikalikan 2 atau kali 1,5. Jadi kalau 2 bisa dikasih 3 dosis. Begitu teman-teman semua jawaban saya. Semoga ini tidak salah. Dan teman-teman kalau punya pengalaman yang lain yang berbeda, tolong ditulis di kolom komentar. Saya ucapkan terima kasih, dan kepada semuanya subscriber, viewer, liker, komentator, saya doakan semoga semuanya sehat, tenangnya sehat, selalu sukses.